sin rumbo. Hay quien pudiera volver a las campiñas en flor y con las manos coger el agua del surtidor y del arroyo al correr. Regresar al campo mío, donde arrulla la paloma y se oye el rumor del río cuando por el caserío la luz mañanera asoma. Sentir el canto del gallo en el patio de la casa y el galope del caballo de un campesino que pasa con una rosa en su tallo. Sentir aquella bandurria que en noches de canturría en el rancho se estremecía y acababa la murria al empezar la alegría. Y después un zapateo a la siguiente mañana, compartir en un torneo y volver con un trofeo para una novia aldeana. Entrar por un vaquerillo y saludar al vaquero que sufre porque el bohío tiene un llanto de rocío en la cara de su alero. Cuando se habla con un cuje, sabemos que la cobija no haya nada que la estruje mientras su tabique cruje y llora por su rendija.